Y'all, this is Nicki Minaj, Alicia Keys. Fumana inkqubo yakho. Right, mphulaphuli wevukani community radio maniphinde ndikwamkele enkqubeni yoosomashishini ndithilo ke ndathi it is a beautiful Wednesday ndiyathemba into yokubana it is a productive one. Oosomashishini ke namhlanje ndiyacinga into yokubana they will enjoy inkqubo yethu namhlanje kuba ke ukusukela kulena iyure okanye ke kwesi sigaba sethu sokuqala uyotsho phaa kwisigaba sethu sokugqibela sizawube kanti sithetha nabantu abazawuthi bancedisane nawe somashishini besinika ingxelo yezinto okanye ke inzame abathi ke bazenze to assist osomashishini kunye ke nabo abathi banawo amashishini lawo. Right, imizuzu masiyenze ibe ngamashumi 20 ndithilo nathi ke ngeli xesha sizawube sincokola naye uMr Khulile Maceba who is a director phaya kula masipala Enoch Mgijima umasipala lapha ke eKomani. He works kwi economic development ke yalapha edolophini kanti ke sizawuncokola namhlanje about the program abazawuthi ke bayiqhube ngomso apha ke kuKomani kusukela phanga lantsimbi yethoba bethetha okanye ke benika ingxelo becacisa banzi about the sponsorship funding and SMME support engagement session ezawubi lapha kuKomani phaya eKatkat Road. Abantu abaninzi ke bayathanda ukubhideka phaya ilandawo kodwa ke indlela elula kokuba ukhangela uNYDA ukuba undawuni apha edolophini uzawube kanti uyayifumana. Ndiyafuna ke tata siqale mhlawumbi we give a brief of umsebenzi wakho pha eEnoch Mgijima okokuba ingabe mhlawumbi zintoni na othi ujongane nazo wena on a day to day basis. Nkosi kakhulu msasazi mandibulise kuwe kunye nabaphulaphuli ubuso utshilo ndungu Mr Khulile Kamaceba ndiphayana kulamasipala kuthiwa yiEnoch Mgijima ndingu-director phayana we-department ekuthiwa ngu-integrated planning and economic development. Ndikwa-actor ke zu-director kwi-department ekuthiwa ngu-human settlement and land use. Umsebenzi wami msasazi phayana. Phayana, as the name says, yes. Integrated planning and economic development. So we are responsible phayana for uku-developer zonke strategic documents zakwamasipala. Eza document kuthiwa zi-IDP, eza document kuthiwa zi-SDBIPs, i-annual reporting nokuxhasa ke ngoku osomashishini abasakhulayo. Right. Nakwa-human settlement ke uyawazi umsebenzi waphayana awusuke wakhe nje uqala kuthi yonke into enokwenza nokulawulwa komhlaba iphakum edepartmentini msasazi. Umkhulu unjalo umsebenzi wampha. Right. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu tata. Now I do want us ke ngoku sikhe singene kulo msebenzi nizawenza ngomso. Yes. The engagement session ezawuba khoyo ngomso okokubana mhlawumbi intoni leni iqwalaseleyo engawube kanti osomashishini basokola kuyo kuba noko i-sponsorship funding lena ayonto eqala ngoku kudala seyikhona. Therefore I do want to understand, ndiyacinga into yokubana nosomashishini bayafunda uqonda into yobana ingabe mhlawumbi intoni lena niza nayo ngengcaciso enizawuthi ke niyenze ngomso phaya eChris Hani Cooperative Development Center. Enkosi kakhulu msasazi if uyakhumbula kudala lo mcimbi wezpaza shops ivenkile ezazasemakhaya they used to be the backbone ye-economy yaphayana kuthi ezilalini and yayibazi businesses ezizotata bethu zabazali bethu ababeziranisha and you could tell emzini ekukho that kind of a business to nina ke ngokunila ngalapha nje kuhlaleni wawumkhulu umahluko. So yayi business lento imanyani kubo, but if uzawubona iye yashifta lento yaba ngoku ngaba bantu basuka ngasentla abalapha kuthi kuthiwa zi-foreign nationals abafike bayithatha yonke lento inento nokwenza nalento abantu bakuthi babephila ngayo. Now sizama ke ngoku kubuyisela abantu bakuthi to the business yeyabo kwispaces sesabo. Sifuna ubanika ke ngoku information into kubana
ithini nalento iphuncuke phi ilahleke phi singenza kanjani ukuyivuselela kakhulu umsasazi singathanda into bana bekusithiwa the 80% of spaza shops okanye i-township economy iranishwa ngabantu abazibona fights zalapha unlike the situation now injongo ke ngoku enkulu kuyokunika abantu ulwazi lento bana bangazifumana kanjani support to the different departments support financially and non-financially xa be-applya kanjani kuzinto nekufuneka beziqwalasele bazawuncediswa phayana yi-empowerment program kakhulu in the main lena no-sharisha ke ngoku kwe-ideas ngabantu abazabe bephayana because again umsasazi itarget yethu ngabantu abadala military veterans kunye ne-elderly njengoko besenditshilo ngabantu aba who ran this kind of a business kudala isebenza sifuna bazosherisha ke ngoku nabantu abatsha into yobana babayenza kanjani lento isebenze ibe impumelelo njengangaphambili yenkosi msasazi babe ndiza kuqwalasela lamba nithe this engagement is intended for abantu abadala ndiyacinga into yokubana nyani linyani elithi noko bona abanalo mhlawumbi ulwazi oluphangeleleyo lokufikelela into yokubana nazi requirements zokuba ukwazi ukufumana this kind of support kwaye nazi izinto emawuzilungise for ukuba ufumane le spaza shop funding ukhona ke umuntu ekhe wabuza okubana ingabe mhlawumbi le spaza shop funding yeyomntu ofuna ukuqala ispaza shop okanye mhlawumbi sasikhona kokwabo okanye mhlawumbi sesinikezele the national foreigners mhlawumbi ingabe mhlawumbi i-target yesispaza shop funding who is it directed to kwaye ukuba ke ngoku umuntu apha kokwabo they are renting they have someone who's renting ne benza nje zikhona na inzame abanothi ke bazifumane to get back to get back ivenkile lena so that izoqhutywa ngumuntu walapha eMzantsi Afrika because I believe the requirement is that you need to be a South African in order for you to get the funding. Super msasazi msasazi le support city mayoba khona phayana ngomso is catering for both for both abantu esebeziranisha nabanomdla wophinda bangene kwesi space strangely msasazi lo mcimbi wezibhaza shops seems not to be appealing kwaba bantu batsha siyabatralela abantu abatsha babe part of le session yangomso bayofunda phayana into bana ithatha kanjani oluxanduva lokhulisa ushishino phayana kuthi ezilokishini nasezilalini ngento kubana ezikaKhesari zibuyele kuKhesari msasazi ezikaKhesari mazibuyele kuKhesari izibhaza shops zethu I mean i-rural economy in general singathanda into ubana ingabuyela ezandleni zabantu bakuthi baranishe ibusiness ngolwahlobo babeziranisha ngalo msasazi umehluko phakathi kwethu singabantu abamnyama nabantu abamhlophe into bana if umuntu omhlophe unebusiness abantwana bakhe bayafunda kula business instead into bana athi xa yekile utata omdala eritireshile ife i-business isuke ikhule kubo unlike kuthi iba ngutata benomdla nomama beberanisha injalo successfully le business but uyeka kwabo kukuphela kwebusiness sithatha abantu basemzini siyabanika bayiranishe successfully apha phambi kwethu so sithi mazibuye msasazi masiyibuyise yonke lento so siza kunika ulwazi pha and information knowledge is power uyazi into kubana ungafuna uncedo olwemali ungalifumana phi incedo lento bana how do you run as a business of that kind yonke lo package izinto esabe sizincokola phayana msasazi abantu abadala abaphayana besherisha amava wabo sifuna uyophuma ke egqibeleni into bana sisithi ngalamhla sasize eshowini nge-18th kaMarch this is what has happened ngoku singakwazi uqhayisa into bana sinenxenye yabantu out of la engagement abangaba ngokuba ranisha ibusinesses zakwamawabo sifuna iziphumo ezinjalo egqibeleni msasazi enkosi kakhulu bhuti ndibonile ke into kubana there is a collaboration of some sort that you have with the Eastern Cape Economic Development right kwaye osomashishini ndiyacinga into kubana ingakumbi ke aba banomdla
wale funding is that they are aware that kule funding it is a 100,000 rand, right, which is split into 3. Ndiyafuna ke ukuvinda uba ingaba mhlawumbi ke umasipala yena ungena kuphela kwelicala lokubana we will provide you with non-financial support where we assist you with 1, 2 and 3 so that uzokwazi into yokubana uyofikela kula funding yakwa economic development. Yes, enkosi msasazi, indlela esisupporta ngayo the municipality lu twofold msasazi. Yes. Sinayo nathi i-direct support that we give to SMMEs. Direct support, yes. Financial support. Yes. We do have a program of that nature. Qha ke ngoku eyethi qala noqala konyaka mali. Unyaka mali wethu qala ngoJuly. Sizawuya ngoku kule nge-30th kwi draft budget ne draft IDP. Sizoba nayo i-funding that is towards assisting direct financial support, but enye non-financial support lona sithetha ngaye ngoku where sisithi ayisithi sedwa abakwesi space kule ecosystem ye local economic development, right. So masibancedise abantu into kubana as much as possible abantu esisebenza nabe kuphuhliseni babe part of that. Hence uzasibona ke ngoku into bana siqhagamishele nesisebenza kakuhle kakhulu ne department lena yakwa economic development kuthiwa nguDediyet. Yes, so sinayo nathi msasazi uxanduva lokuba supporta financially and non-financially. Right, no siyabulela kakhulu butwam ingakumbi ke ngokwazisa about the kind of support that you will be providing kosomashishini. Furthermore nokokubana eyona target market nijongileyo is that ngabantu abadala so that bazokwazi into okubana mhlawumbi they advise bakwazi into okubana baxelele man babanikise umdla okubana lamashishini lana njengokuba sifuna into okubana nina niwakhulise is that we want to leave them with you so that you grow kunye nawo and bring so that abantwana aba nabo bakhulayo bathathe lanto kuthiwa yi-generational wealth, right? Siyabulela kakhulu. Ingabe mhlambi akhona amanye amazwi onomnqweno wokuba uwaphose kosomashishini nakubaphulaphuli bevukani? Enkosi kakhulu msasazi wami ngexesha eli mandilibulele elixesha msasazi njengoko senditshilo singathanda into kubana i-businesses zethu zaphayene kuhlaleni, yes, phayana ezilalini naphayana kwi-townships zibuyele kuthi. Sikwazi ukugenerator nokwenza imisebenzi for abanye abantu. Ilusizi msasazi into othi xa uphuma apha phandle ubone abantu befolile, yes, befuna imisebenzi. Sikhalela ke ngoku into kubana ezinzame zethu zikwazi ucreate ezinye opportunities for abantu bethu bakwazi ukufumana nokulala betyile. Siyabacela ke ngoku bonke abantu abarhalelu bakwesa space babe phayana ngomso bayofumana olulwazi msasazi lu free of charge olulwazi. Yes. There are a lot of departments ezizobe ziphayana bazabe bephayana oSARS bazokuxelela into bana zinto into kufuneka uzijongile xa ufuna ukungena kulomcimbi wokushishina zizobe ziphayana irelevant departments ziyothi thina sinceda ngantoni nangantoni nangantoni. So umuntu xa iphuma phayana uzawuphuma engumahluko kuna before abe kanti ubengene phayana msasazi. So siyacela wonke umuntu kugcwala phayana ngomso abantu bayokufumana ulwazi oluzokwenza bakhule bengosomashishini. Ndiyabulela kakhulu msasazi wami. Right, thank you so much. Siyabulela kakhulu. Phulaphuli wevukani community radio besincokola naye ke uMr Khulile Maceba osuka phaya kumasipala Enoch Mgijima esixelela banzi ke about the program that will be happening Pangom. So sponsorship funding and SMME support engagement session ezawubeke iqala phanga entsimbi yethoba kuthiwa ke iChrisani Cooperative Development Center. It's next to NYDA apha kuKomani Cathcart Road. Sibulele kakhulu kuye kwaye ke siyanqwena into kubana sizawubona abantu abatsha nabantu abadala phaya beze ngobuninzi babo bezofumana this information endiqonda into kubana izawuncedisana with our economy ingakumbi ke apha edolophini. Right, mphulaphuli wevukani community radio kubufuna ungena unombuzo
ngena phaa kuWhatsApp wethu, inombolo ozasifumana kuyo ngu-064 854 6398. Uthumele i-voice note engaphansi komzuzu, ukanti ke ungawuthumela nomyalezo wakho, sizokwazi into yokubana siqhagamshelane nawe ngalomzuzu. Right, masijonge into yokubana sifikelela njani napha kuWhatsApp wethu, sizokwazi ukukhangela umphulaphuli nokuba unaye na umbuzo afuna ukubuza ngalona umzuzu.